Фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрц 2019 аз фӕкъаддӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы фӕллой ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министрадӕй. Уым куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм ивддзинад нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн социалон лӕггӕдты ӕххуысыл. Афтӕ 2019 азы цыппӕрӕм кварталы фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц ӕртыккӕгӕм кварталимӕ абаргӕйӕ фӕкъаддӕр ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ авддӕсӕм хай проценты. Уый иу адӕймагӕн. Кусынхъом чи сты, уыдонӕн ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Пенсиисджытӕн ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты, сывӕллӕттӕн цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай проценты. Уыимӕ фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц 2019 азы июлӕй сентябрьмӕ аргӕйӕ фӕфылдӕр ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты. Уӕрӕсейы статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 2019 азы инфляцийы ӕмвӕзад уыд 103%. Хыгъдмӕ гӕсгӕ, Уӕрӕсейы фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрц 2019 азы цыппӕрӕм кварталы у 10 609 сомы. Кусынхъом адӕймагӕн 21 510 сомы, пенсиисджытӕн 8 788 сомы, сывӕллӕттӕн та 10 383 сомы.